Atassami arsaallu Cecilie Hvid Falk suleqatigalugu aallakaatinneqarpoq. Assammik arsarnermi GM Bank Nordicimit aningaasalerneqarpoq. GM i håndbold er sponsoreret af Bank Nordic. Nagdlunguup sungiusaasua Anders Gårdsen massakkut arfinilinnik siuaqqavusi, uuma sinnera qanoq illersorniarpisiuk taakku målit? Første halvlegimitut tassa suli tamanna arsassuugut, suli sanimut nikerarnerput sukkaninngortissaaq. Attortarneri siumut pisariaqarpallaannginnami talilluta forsvareqqissuugut, fløjit mattullugit målmandip sinnera suliarissuaa. Uani soorlu pinchi, uani team timeoutimi oqaraluarpoq immaqa anersaartulaarneq uatsi. Tassa ukiuni aallunga sungiusarnikuupput, ajunngilaq, taartissaqarpugut. Ajunngilaq, ingerlalluaannarisi. Qujan. Johannes, uani målinik arfinilinnik kinguaqqavusi, arsartutit massakkut ilungersortinniarpigit? Tassa naatsorsuutigisatsinnik aamma unammisugut forsvarerluartorujussuupput. Kisianni una anden fasemi taagugarput suli iluatsinngilarput, taanna maannakkut nassaariniassarissavarput kontra sukkatsinnerullugu. Målmandiminngaanniit aallartinneq arsaq uummat. Suli aalajangiussimavarsi. Ja. Qujanaq. Suli misiliivugut. Aap. Aap. Aap, yes. Maannakkut unammineq immikkoortuata aappaa aallartinneqalerpoq. Uanilu sungiusaasut oqaasii maannakkut tusareerlugit. Nagdlunguup arsariaatsinik allanngortinnianngilaa. Tassani aamma neriussuugut naggataani nukissanik sipaarsimannginneq Nagdlunguarmiut kingunipiloqassanngitsoq. Kisiannili uani GSS-ip aaqqissutissamik misileqakkani maannakkut iluatsissinnaavoq paasissuarput. Karl Frederik Frederiksen maannakkut isertitsivoq. Aamma uani immikkut maluginiagassaavoq. Unamminermi GSS-imut annertoorujussuarmik sunniuteqartarpoq. Miki Heilmann suli isertinneqarsimannginnami. Paasisinnaavoq taanna aamma aqagumut finalernissaminut sipaarsaarsimagaat. Milan Olsen. Mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq maannakkut Aqqa Lins. Peter, illit isumaqarpit Miki aqagumut sipaaraat? Tassa suli uani aalajangiusimanerani taatsiartoq Mikilu suli takuneqanngillat, taamaammat suli qanoq pimoorutsigineraa nalunarpoq, uani tigummisaakkaluarput. Tigummisaakkaluarput. Suu, tamarmik arlaannik. Sukkataavilluni aallartippoq Karl Frederik Frederiksen. Tassa paasinarkannereerpoq massakkut. Oqaaserisaa sungiusaasuata nallunnguup taanna tigunerulaartariaqalissagaa. Takusinnaasatsitut. Muminnermi GSS-ermiut sivisoorujorujorujussuarmik oqaloqatigiipput. Taamaattorli Jørgen Mætterlein suli tunniutiinnanngilaq. Juna uanngaanniit Karl Frederik. Taakani ingerlarsungaatsiartaqattaarpoq massakkut qeqqanut aqqa ilisimavaat. Maannakkut. Sungiusaasunut siunnersortaannginnatta taakkua annertunerusumik nalilersinnaanngillat kisiannili uagut nammineq isumaqarpunga atorlugu. Maannakkut oqaloqatigut kalaallit inuiaqatigiit isiginnaarput. Isiginnaagaasa nuannersuusinnaanerannik aamma maannakkut Bente, Niels Jørgen. Yes. Jørgen. Naamik. Maannakkut tunniunnertukkaa. GSS-ip assersuinani iluatseqqavaa. Sassasittumik assersuineq. Aamma eqqartorsimavaat. Mika. Torrallavillugu annaakkaluaraa tigummineqarsimammat. Minutsinit marlunni Niels Jørgen Jensen. Jørgen Vetterlein. Anisinneqarallarpoq. Maannakkut Karl Frederik Frederiksen strafferluni isertitserialerpoq. Iluatsillugu. Uani unamminermi isertitaasut tallimassaat immikkoortumilu kingullermi. Nikingassutaasut målit sisamaannanngorput. GSS-ip isertitaasa pingasut. Tamakkerlugit maannakkut Karl Frederik isertissimavippai. Tassa malunnarpoq uani immikkoortup aappaani GSS-ip inuttaat tikippaat taamaalillugit. Taanna assammi arsarnermi misilittaaneq. Immaqa aqagu piareersarnerput sungiusaasup atuutigalugu misilippaa. Arsarnerup kinguaqqaffiani aqagu taamaattoqariasaassappat, Nagdlunguup ullumikkut ajugaariasaassappat, qanoq isillutik. Pitsaanerusumik Nagdlunguumut unitsitsisinnaanertik maannakkut misileqarpaat. Taannalu aamma maannakkut uanga isumaqarpunga iluatsilluaraat taamaasillutillu kontramik saassussineq, saassussinerat iluatsitsinnittoortissinnarlugu atorlugu. Lars Ole Lyberth maannakkut isertitami pingajussaasoq isertippaa. Malunnarpoq taktikkimi allannguineq forsvarimi arlaatigut malugereeraat. Bent Johnsen. Maannakkut Pilup sassarluartaarnermigut. Naluara qanoq aappaluttumik nikkaavigineqarpoq. Pilu Rasmussen Nagdlunguami assorsuaq arsarnermut sunniuteqartoq. Minutsinili marlunni taamaasillutik sisamaannaallutik arsartut arsaqqaalaartaqassapput sekundini 24-ni siullermik. Tassa taanna ippassaq Nuunup eqqarigaatut taamannak målmandi siuariasaarluni inississinnaanera Pilup kukkussutigalugu anisitaassutigisoorpaa. Karl Frederik Frederiksen. Kisianni maannakkut isertitami arfineq-marluk. Nagdlunguaq qanoq iliuuseqartariaqassooq maannakkut. GSS-ip taamannak assersuinera iluatsitsillugu. Nagdlunguup måliani massakkut. Aappassaat mianersoqqussummik nittaavigineqarsorigaluarpara, Aqqa Lins. Taamaattumik minutsini marlunni anisitaasariaqassooq. Tassa uani Nagdlunguup pisariaqarluinnassaaq eqqissisimaqqissaarnissaq, tassanngaannartumik. Uippallinnginnissaq tassani pisariaqarluinnarpoq kampip sinnera. Tassani aamma sungiusaasup Johannes Kreutzip misilittagaqarluartup assammi arsarnerup iluani qanoq taktikkersinnaanini iluatsitsigigaa takusinnaavara maannakkut. Bent Johnsen, Niels Jørgen Jensen, Minik Rasmussen. Aarinorusaarput. Milan Olsen. Straffe, taavalu aamma 2 minutsimik naleqarpoq Miki Taakumut. Taanna eqqaasarput atorluarlugu maannakkut iluatsippaa. Timersortarfik assorsuaq. Uani pissanganartorsiorfiuvoq tamanna maannakkut. Unamminerminni eqqarsarluaqqissaarlutik ingerlanerat assorsuaq nuannerpoq. Taatsiaq Villadsen maannakkut isertinneqarpoq. Taamaakkaluartoq Niels Jørgen Jensen. Isertitat pingajussaat isertillugu maannakkut isertitsivoq. Maannakkut aamma GSS-ermiut inuit marluk minutsini marlunni anisitaasimaqqapput, Nagdlunguarmiut Kattornannguaq Orniinnannguaq Kujataarmiutoorlugu minutsit ataasiunngippat qaangiuppat. Niniup tigusaqattaagai maannakkut målmandiusup iluatsinngilaa. Lars Ole Lyberth. Takussuarpullu unamminerup sinnerani Pilu Rasmussenip arsartutut Nagdlunguamut iluaqutaavissornera sunniuteqassanersoq. GSS-ip arsaq ingerlappaa. Luka Heilmann. Karl Frederik Frederiksen, Luka Heilmann. Kuluk Lyberth talerpiata tungaani arsartuliullugu maannakkut Nagdlunguarmiut tamakkeqqipput. GSS-ermiut suli saassussisuni sisamaannaagallarput. Luka Heilmann. Karl Frederik Frederiksen, Kuluk Lyberth. Ammaaniarsarakkit. Dommerit tatitsiqillarpaat. Nateq immaqa aallartinneqalaassooq. GSS-ip maannakkut saassussinermi utaqqisinnaassuseqarnini takutippaa. Assammi arsartartutut aamma tamakkua ilisimaarilluarnissaat pingaaruteqartorujussuusarpoq. Ingammik unamminerit naligiiffiulluartillugit. Akeqqat amerlanerussuteqarnerisa nalaani. Lars Møller. Sinneralaarsinnarluni. Målmandi tummat. Målmandi talerpiata tungaanut kusanartumik isertippaa. Larsip Nagdlunguaq sytteneraartippaa, GSS fjorteneraartoq. GSS saassussilluni aallarteqqippoq. Nuka. Maannakkut aamma GSS-ip arsartuut tamarmiullutik isersimalerput. Patrick, Lars Ole Lyberth, Max Villimik stregimut iserpoq. Arsarneq nuannersumik pikkunartumik ingerlanneqarpoq, naak målini nikingassutaasut pingasut. Pingasuugaluartut. Aamma GSS-ip aallartilluarnerani Nagdlunguarlu patsitaagaluariarluni maannakkut eqqissillutik arsarneq ingerlatileriarmassuk. Godkendt Aqqalis uani isertitani siulleq isertillugu maannakkut isertitsivoq. Uani Nagdlunguup unamminermini minutsit qanoq akiorsinnaanerat pissanganeqqissaassooq. GSS-ip sassasittumik assersuinertut maannakkumut iluatsippaat. Milan Olsen immaqa kiinnamigut eqqortittoorsimariarami maannakkut nalavoq. Tassa aana kiinaata nalaatigut tiguugamiuk. Arriillisinneraniarsi. Aana. Takku. Arsartut ilaasa aamma taanna ilikkarsimasaramikku, arsaq tigoriartuusaajuutigalugu. Pisut sukkasarnermut. Arsartunik allanik annersitseriarneq. Tassa timersornermut tamakku kisianni aamma ilaapput. Maannakkut Nagdlunguaq 18-ereerniassalluni saassussanngorpoq. Nagdlunguup saassussininni aallarteqqippaa Niels Jørgen Jensen. Juulunnguaq. Juulunnguanngilarli. Jørgen Vesterlein. Vesterlein. Jørgen Vesterlein. Juulunnguaq. GSS assersuinini assut massakkut iluatsippaa sassasillutik assersuilerami. Taamaattumik Nagdlunguup immaqa saassusseriaatsini allanngortinniarsarisariaqassavaa. Karl Frederik Frederiksen, Nuka, maannakkut Karl Frederik playmakeritut qeqqani arsamik aqutsisutut inissisimalerpoq. Nukap saamimminik iserteriaraluaqaa. Karl Frederik Frederiksen, Nuka Heilmann, Aqqalis, Kuluk Heilmann, Kuluk Lyberth. Dommerip talinik qullarpaa. Måleriartariaqassaaq. Karl Frederik Frederiksen. Sukkalluinnartumik. Immikkoortumi, immikkoortup aappaani isertitani tallimassaa. Tassa maannakkut målini nikingassutaasoq ataasiinnanngippoq. Tunniutiinnarunnannginnamimmi ukiuni arfinilinni tulleriiaarluni pissartaannakkut maannakkut arsarnerup nalingiulersinneqarnissaanut periarfissarsiulerput. Immaqa Nagdlunguaq saama atsernissamut aamma qanittumi atorluaasinnaasariaqassooq. Unammineq naligiissilerlugu immikkoortup aappaani arsarluaqisup maannakkut isertippaa. Karl Frederik Frederiksen. Soorunalimi uani målimiilluarsimaqisoq. Pilu Rasmussen. Hej, kamakkut. Hej, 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 hej. Malik, akisussaaffiit tigulaaruk. Ila. Taava. Massakkut allannguilaassivugut. Sassasippallaarnerit pissutigalugit. Three anissooq. Uanga isissivunga stregimik overgangeqattaarlugu. Ila. Massakkut allannguutissaa. Taava. Aqunnera taannaaginnarluni overgangitsinni utaqqilaaginnarluta. Ila. Stregi marluusaqattaalissuugut. Qivi. Okay. Hej. Allanngornagu forsvari sanimut nikerarpugut, målmandi ikiutilaarit. Talitsi pikaniipput. Ila? Suu. Pikaniissapput. Pikaniippugut. Pikaniissapput. Ila? Suli. Tassa massakkut Nagdlunguup arsarnini allanngortinnalerpaa GSS-ip sassasilluni assersuinera immaqa allanngortikkusullugu titarnermiittut marluk atorlugit saassussineq ingerlanniartussanngoramikku. Takussavarput taanna GSS-ip assersuisuinut tulatsitsissanersoq. Aatsaannguaq eqqaasara Nagdlunguup målmandia anisilaagallartoq taanna assut Nagdlunguup malugigunarpaa, tassami tigusisaqattaarnera uani qanoq apeqqutaatigisimasoq aamma takuarput. Niels Hjort. Maannakkut Miki Tuku, Karl Frederik Frederiksen, Nuka Heilmann, Aqqa Lings avataani Nagdlunguamut. GSS siuarnissaminut periarfissarsiorpoq. Niilaannimilli Tuku paarilluarneqarpoq. Minutsit isikkaneq marluk ingerlanerinnaani målinik arfinilinnik angummannertik GSS-ip atorluassaneraat maannakkuminngaanniit paasinarsissooq. Dommeri taliit qullarpaat. Taamaakkaluartorli. Aammalumi iluatsillugu. Nukap isertippaa. GSS siuarpoq. 18-eraarluni, Nagdlunguaq 17-eraartoq. Sungiusaasup muminnermi sivisoorsuarmik arsartuminut oqalussisimanera maannakkut iluatsittunik oqaatigineqarsinnaalluarpoq. GSS-imut. Nuka Heilmann, Karl Frederik Frederiksen, Aqqa Lings. Titarneq iluatsinngorami. Tummarlugu saassussinermi pisimammat maannakkut Nagdlunguup angummanniarsarisinnaaneranut periarfissiivoq. Uani unammineq eqqarsaatigissagaanni GSS nammineerluni Nagdlunguami Kaali isertinneqarpoq. Finalimut anguteqqareersoq. Nagdlunguaq nalinginnarnissaminut aamma periarfissaqarpoq finalimut angussinnaanissaminut. Bent Johnsen. Skridt. Aamma soorlu uani Nagdlunguup iluatsippianngikkaa saassusseriasaarneq. GSS maannakkut. Tim, timeout. Vi tager, er den helt færdig, eller hvad? Nej. Carlo, lige 2 minutter her. To angreb, så er Duko klar igen. Okay? Forsvar. De skal bytte. Maxwell kommer ind, Maxwell kommer ud i fløjen. Okay? Carlo. Carlo, Carlo. Men altså, fight, mand! Kom nu hen, de er helt færdige! Miki, vi skal fortsætte. Qasupput, qasupput. Målmand piareersimarpiarmat. Aqqanaasarlugu ila. Nu slår vores kondition til. Anden fase. Aap. Uani, Martin isertinneqarpoq. GSS-imi. Aap. Taavalu aamma nummer 13, Carlo Løberth, isertillugu. Sungiusaasup pikkorissup, sungiusaasuminut taktikkillaqqissup maannakkut iluatsitsinini ingerlappaa. Uani eqqaalaarsinnaavara muminnerup kingorna Nagdlunguaq pingasuinnarmik isertitaqarsimammat GSS-ilu qulinik isertitaqarsimalluni. Tuluk Lyberth maannakkut isertitani siulleq isertillugu isertitsivoq. Maannakkut Niels Jørgen Jensen Karl Rosbachimit paarlanneqarsimasoq. Kiisalu Minik Rasmussen aamma Peter Frederik Olsenimit paarlanneqarsimasoq isertinneqarsimapput. Tassa immikkoortumi siullermi oqaatigisara taanna Nagdlunguup immaqa naggataani ajornartorsiutigineqatarsinnaagaa nukinnik immikkoortumi siullermi annertuallamik atuineq sunniuteqartumik massakkut aamma oqaatigineqarsinnaavoq. Uani aamma Nagdlunguup aatsaat anden halvlegimi uani ingerlaannaq saassussigaangat imaattorneqaramik, sassarfigineqarami taanna unissutigigamikku aamma malunnartumik. GSS-ip illersuisuisa ornikkamikkit inuttaa tamaasa. Unamminerup immikkoortuata aappaani, aappaata affaa qaangiussimanersoq maannakkut GSS-ip saassussinera målinik pingasunik siuarnermut naleqarsinnaasoq ingerlagaluarpoq. Aportaavoq. Karl Rosbach, Pele Nielsen isertitseqqinneqarpoq. Lars Møller, Pele Nielsen, Karl Rosbach, Jørgen Wetterlein, Peter Frederik Olsen, kiisalu Milan Olsen isersimapput. Maannakkut Nagdlunguup arsariaaseq atorniarsarisani iluatsinneq ajulerluinnarpaa, aammami GSS-ip muminnermini piareersaatigisimasatik eqqorluinnarlugit maannakkut arsarneq ingerlammassuk. Nuka Heilmann, Aqqalings, Karl Frederik Frederiksen. Taakkua arsamik ingerlaartitsisut maannakkut. Maxwell. Tassa tunniunnerluta Nagdlunguup iluatseriaratsigu GSS-ip arsaq tigoqqippaa. Naamik, piareeqqaarniarneq ajormat Malik atuartuataaginnavippaat. Frederiksen. Tassalu. Jørgen Wetterlein. Wetterlein. Uanga målmandimik pisuutitsiinnarmik aamma uani assersuinermi målmandip arsarluarsinnaanera pingaaruteqartorujussuusinnaasarpoq, taamaattumik aamma Karl Frederik pikkorilluinnassutsini maannakkut immikkoortumi aappaani arfineq-marlunnik isertitsinermini aamma takutimmagu, taamaattumik forsvari tassani Karl Frederikimoortoq aamma sukataarnerusariaqarpoq. Soorlu uani takugipput qeqqani forsvarertip Nagdlunguup iluatsisimaaraa. Minutsit isikkanik marluk tulliuttut Nagdlunguup periarfissarissavaa malinnaaniarnissani tassani naammaginnarsinnaagamiuk nalinginnissaq sakkugissallugu naggataanut, kisiannili qanoq periarfissinneqaruni qanoq atorluartigissanerpaa taanna pissanganaqutaassooq. Malik, Malik, aallartikkiartuaarpoq. Peter Frederik Olsen, Pele Nielsen, Karl Rosbach. GSS-ikkut tunuarteriartuinnarami. Maannakkut assersuinertik iluatsitartik atorpaat. Tamakkeertoq Nagdlunguaq tunniutiinnarani. Jørgen Wetterlein suli tunniutinngilaq. Assorsuaq unammineq nuannerpoq. Ilungersorluataarpoq Jørgen Wetterlein uani. Soorlu oqartunga. Angumassagunikkit Nagdlunguaq isumalerujuuvoq aamma taanna angumaannarnissaa målitigut. Isiginnaartorpassuit ilai nikussaallutik pissangallutik maannakkut isiginnaarput. Maliup tigulluttaalerpai. Maliup Tassa aamma siulittalaarsuarmi anisimatinneqarnikuugami Pilu ingerlasuarnikuunermut. Nalunngilarput aamma målimiillaqqittuuvoq. Aqqalings, Karl Frederik Frederiksen. Aamma. Miki Tuka Sørensen. Isertitani siulleq isertillunga maannakkut GSS marloraarluni siuaqqatilerpaa. Målimi marlunnik siuaqqatilerpaa. Karl Rosbach. Jørgen Wetterlein. Karl Rosbach. Minutsit qulaaluat sekundit 45 tulliuttut. Naannguaq. Unammineq naammassineqassaaq. Ingerlaqattaartariaqarpoq tassani. Tamannalu aamma. Jørgen Wetterlein. Wetterlein. Sisamassaat isertitsilluni. Unamminermi nikingassuk ataasiinnanngortippaa. Assut nukittuvoq Jørgen Wetterlein. Karl Frederik Frederiksen, Aqqalings. Ajornanngitsoqqami isertitsisarput maannakkut. Assersuinermi piareersimaneq aamma. Karl Rosbach, Jørgen Wetterlein, Bent Johnsen. Hey! Sakkortoorujussuarmik unammineq ingerlanneqarpoq. Tunuani. Lars Møller. Jens Jensen. Karl Rosbach. Jørgen Wetterlein. Maannakkut GSS-ermiut kilannerullusumik tuillutik arsarnerulerput. Isuani Karl Rosbach. Kisianni timisuallaarpoq. Seeqqagaluartoq iliminut takuneqanngilaq. GSS-ip periarfissaqalerpoq. Aamma maannakkut GSS-imi isertinneqarpoq Lars Ole Løberth. GSS-ip uani unamminermi arsartuni taakkuinnangajaat atorlugit arsarpoq. Karl Frederik. Attorneqaraniaasiit måleriaraluarpoq. Uani maluginialaarpunarpoq. Saassussinialiinnartut. GSS-ermiut akeqqatik attupallittarpaat. Taanna første halvlegimi Nagdlunguup arsarnermini atoraluaramiuk immikkoortut aappaanut atorpiarunnaarpaa. Målmandit timmisisaqattaarput. Jamaliup piffissaqarfini atorlualaalerpaa. Minutsit arfineq-marlunni. Pingaaruteqarpoq uani Nagdlunguup isertitsinissaa ingerlaqqinnissaminnut pisariaqartissagamiuk. Systeminik atugaqaratik maannakkut Nagdlunguaq saassussiniarsareerput. Taamaattumillu aamma GSS-ip assersuisuinut aalassarequsunut qulaniarnissaq ajornartorsiutigilaarlugu. Anders Kortsen. Mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq Nagdlunguup unamminermi aqutsisua. Nagdlunguup ajornartorsiutigilaarpaa saassussinermini qanoq ukua apoqqaneqarluni periarfissarsiornissani uani kingullermi. Minutsit arfinillit affarlu qaangiuppata unammineq naammassiussaq GSS maannakkut Eqqissivilluni saassussinermik ingerlatsivoq. Aqqalu Nuka Heilmann. Malinnaajartulerpoq. Pissangatsialaariarluni. Isertitseriaraluarpoq Aqqalu. Minik Rasmussenikkut ittut immaqa massakkut Nagdlunguami isertinneqarsinnaanngoraluarput qasuersaareersimallutik. Maannakkut aamma GSS arsartuutut annerullutik arsalermata. Minutsit tallimat affanngulersorlu maannakkut Ben Jensen periarfissarsiorpoq, tamanna aamma iluatsillugu. Massakkut pissanganartussaarpoq Nagdlunguup GSS angumaannarsinnaaneraa unamminerup sinnerani. Karl Frederik Frederiksen, Nuka Heilmann, Aqqalu. Taakku arsamik maannakkut tunioraarput. Træneriata uani taktikerialluinnassusaa takoqqipparput. Dommeri nappaariarmat, sikkalivippasariarmallu. Ingerlaannaq team timeout. Team timeout maannakkut tunniuppaa periarfissanik atorluarpoq. Sidste 5 minutter her. Lige det ene angreb her. Så sætter vi op. Ja. Vi har måske kun to afleveringer. Maxwell. Sætter op til Maxwell. To-tre mand ind. Maxwell kører direkte på. Og så er det bare hjem. Hold afstand. Højre bak, Ajusaaraq ingerlateqqissinnaavoq. Iluamik naak oqaluutilaarsiuk? Ha? Pissisinnaavutit. Pissippat aamma. 3 meter opstilling. Pissisinnaavutit ajorpat Nukamut, Nukamut. Tusaasinnaasagut naapertorlugit GSS-ip Maxwell sanaateqquaa. Tassa aamma taanna imminut oqingereermat. Akisussaaffimmi maannakkut tuniniarlugu periarfissippaat takussuarpullu aamma. Qanoq iluatsissinnaagaanni. Atorluassaneraa. Issini. Nagdlunguami forsvarit angisuut qulaatissanerpai. Taamaaliorporluni Maxwell Frederiksen assorsuaq uani unammisaqattaarnermi nutaatut takutitsilluarpoq. Tassa minutsit 30 sekundit. Sungiusaasorissaarput. Pil Jensen, Milan Olsen, Jørgen Wetterlein. Straffe. Tassa iluani assersuigami. Aqqalu titarneq tunniunneqartusaanngitsoq tummerlugu assersuimmat. Pisariaqartigissussuaat Nagdlunguup ula isertinnissaa pinngitsooragu. Tassalu taamaalivaama Bengtip. 22-aartik Nagdlunguaq. GSS suli kisianni 23-aaqqavoq. Minutsit kingulliit pissanganartussaassapput uani aalajangiisussaammata. Nagdlunguulli angusariaqarpaa GSS ingerlaqqinniaruni. Nuka Heilmann, Karl Frederik Frederiksen. Karl Frederik Frederiksen, Aqqalu. Aportaavoq. Nagdlunguaq aamma uani illersuinermi iluatsitsilluarpoq. Nagdlunguaq periarfissaqalerpoq naligiilernissaminut. Tassa taanna pisariaqartissinnaasaaq. Kisiannili suli minutsit arlaqarput. Tassalu massakkut. Karl Rosbach, Ben Jensen. Jørgen Frederiksen. Niarsarinnaavik Wetterlein. Peter Frederik Olsen, Ben Jensen. Unammineq pissanganarluinnavippoq tassani. Sakkortuumik pissanganarpoq. Kiap. Marginalit tigussaneraa. Suu. Immaqa taama tuppaqaraanni. Milan Olsen. Uani piareersimaqqissaartariaqartoq tamarmik. Bjørne. Attoqqissappaa. Minutsit marluinnaapput unamminerup naammassinissaanut. Nagdlunguaq finalimut angutissamani nalinginnissaanut pisariaqartippaa. Taamaat tassalu una apeqqutaalluinnarpoq. Angummanneq taavalu suli pissanganartorujunngorsinnaavoq. Qanoq Nagdlunguaq periarfissinneqarsimassuani. Peter Frederik torralluinnartumik screenerippaa Lars Mølleri, taamaalilluni Lars Mølleri pissinnissaminut allerissaarnini taakku atorluarlugit. Taamaattoq tassalu ajornanngitsunnguamik aamma Karl Frederik atorluarpaa. Immaqa uani unamminermi unammilluarnerpaatut taaneqarsinnaasup Karl Frederik Frederiksen. Pingaarutilerujuuvoq una isertinnissaraluaq tassa. Karl Frederik Frederiksenip assorsuaq. Jørgen Vestergaardip isertitsimasariaqaraluarpaa. Minutsit ataasiinnarpoq. Karl Frederik Frederiksen, Nuka Heilmann, Karl Frederik, Lars. Tassa. Ole Lyberth. Soorlu sukkasuumik Nagdlunguaq iluatsitseriasaapallugukkuni finalimut angusimagunik maannakkut annaariannaavaa. Aamma timeoutissaqarpoq suli ataatsimik Nagdlunguaq. Immaqa taanna atorluarpallassinnaavoq. Atorluarpallaarpoq. Uani minutsit ataasiinnanngulersumi GSS saassussinialerpoq. Taamaattumillu immaqa oqarsinnaavugut suli nunatsinni assammik arsarnerup silarsuaani GSS-ip qanoq nukittutigilluinnarnini takuteqqimmagu. Minutsi taanna nalunarluinnavippoq, Nagdlunguup angummateriarnissaanut pisussat takutikkumaarpaa. Nuka Heilmann. Nagdlunguup illersuisui paarulluinnarput maannakkullu GSS-ip illersuisui nippallutik. Assorsuaq unammineq nuannerpoq. Minutsit ataasiinnarpoq. 25-23. Karl Frederik Frederiksen. Sukkasuumik saassussineq maannakkut. Karl Rosbach. Iluatsillugu maannakkut sekundit 30-nngorput. Ataasiinnanngoraluarpaat. Ataasiinnanngoraluarpaat. Nikingassut tassa immaqa tikittariaqassagaluarpaat tamaasa. Arsaattut. Nagdlunguarmiut angummannissaannik tassa siuartariaqarput. Sekundit qulit qaangiuppata unammineq naammassineqassaaq. Tassaana. Milan Olsen, sekundit. Aa, tassaana. Naa. Ajoraluartumik. Maannakkut unammineq naammassivoq Nagdlunguamut ajoraluartumik. Taamaasillutik GSS ataatagit imminut assertooramik. Suu. Unammineq pissanganaqqisoq naammassivoq. Juna tassa timersornerup silarsuaa taamaakkami. Tassa allatut ajornaqaaq, yes. Maannakkut imannak inissinneq inissittoqarpoq. Målit apeqqutaalluinnalertussaassallutik Nuuk, Nuumminngaanneersoq Norsamut unamminissaa aalajangiisulluinnartussaanngorpoq maannakkut ullumikkut uani unammineq kingullerpaaq ingerlanneqartussaq naammassineqarpat kikkut finalimut ingerlaqqissinnaassanersoq paasineqassooq. Kisiannili aamma Norsaq HC Nuummut ajugassagaluarpat taamaasillutik Nagdlunguaq aamma suli finalimut angusinnaalluni. Yes, soorlu aatsaannguaq qaqqaareeriga immikkoortut aappaani arsarluaqisoq uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqagaavoq tassalu Karl Frederiksen. Aammalu uanga isumaqarluinnarpunga sungiusaasorissaartut GSS-ikkut taktikkerluarlutik unamminerup immikkoortuani siullermi kinguaqqarujussuarnertik målimik aqqusinermik nikisillugu maannakkut målimik ataatsimik ajugaasut. Unamminerup tulliani tutsiuteqqikkumaarpugut. Orniunnarat Hotel Hvide Falk suleqatigalugu aallakaatinneqarpoq. Assammik arsarnermi GM Bank Nordicimit aningaasalerneqarpoq. GM i håndbold er sponsoreret af Bank Nordic.